Аҵыхәтәантәи аамҭазы ақыҭанхамҩа аха ӷәӷәа азҭо цәырҵран иҟалеит амармалташьтә ԥҭәы ҳәа изышьҭоу ахәаҷамаҷа. Дара еиҳарак рхыԥхьаӡара рацәоуп аԥхынразы. Урҭ ауааԥсыра ԥырхага рнаҭом, аха ашәаԥыџьаԥи аҵиаақәеи бааԥсыла иԥхасҭанатәуеит. Аптәы шьаҭанкыла рнырҵәара аекологцәа рҽазыршәахьеит, аха макьана илҵшәадуп. Иахьа имҩаԥгаз астолгьежь аҿы иалацәажәан аԥхьаҟа аптәы амҽхак амырҭбааразы иҟаҵатәу. Ауаа иаадырхуаз аҭагылараҿы ирмоуӡеит, избан акәзар, уи ашәыр акәзаат, уи уаҭраҭых акәзаат, изеиԥшразаалакгьы аԥхасҭа азнауеит. Убри иазкуп иахьатәи ҳаиқәшәара, ԥсыхәас иамеи ақәхра, мамзаргьы абиологиатә метод акәу, насгьы абарҭ знапы алаку организациақәа зегьы ркоординациа ҟаҵаны, иара иахәҭоу аметодикала акәзаат, ҽакала акәзаат, ацхыраара злаҟаҵатәу амҩа алхны ҳалацәажәаратә иахьа ҳаиқәшәеит. Роман Дбар иажәақәа рыла, ас еиԥш аԥхасҭа ҟазҵо аптәы аҭҵаара ус мариамхеит. Урҭ рыхкқәа еиуеиԥшымызт, уажәааигәоуп ианеилкааха аԥхасҭа ҟазҵо амармалташьтә птәы шакәу. Аԥсабараҿы 300 инреиҳаны аҵиаақәа афоит иара. Ҳа ҳҿы иахьа уажәраанӡа ицәыргоуп 100 инреиҳаны аҵиаақәа аԥхасҭа ханауо, аԥхасҭа хы ҟанаҵо. Уи азыҳәан ари даара иџьбароу апроблемоуп азыҳәан иахьа ҳаизнагеит ҳазынтәыкгьы. Иара убас астолгьежь аҿы Роман Дбар далацәажәеит аԥхасҭа зырҿио амармалташьтә птәы Мрагыларахьтәи Азиа аҟынтә ишаауа. Уи хәышықәса раԥхьа Еиду Америкатәи Аштатқәа рҿгьы аԥхасҭа ӷәӷәа ҟанаҵеит, анаҩс Аԥснынӡагьы иааӡеит. Астолгьежь алахәыла Аԥсны иҟоу Жәларбжьаратәи иҳәынҭқарратәым аилак «Амлакра» иаҿагылоу аиҳабы Ервин Блау ишазгәеиҭаз ала, аптәы еиҳараӡак аԥхасҭа ӷәӷәа анаҭеит Аԥсны мрагыларахьтәи ахәҭа: Гал, Тҟәарчал, Очамчыра, Гәылрыԥшь, Аҟәа араионқәа. Ари ахәаҷ азҵаара аныӡбамха, ашәарҭара ыҟоуп ҩаԥхьа аԥсабара ааха ду анаҭап ҳәа. Абас агәаанагара рымоуп астолгьежь алахәылацәа. Саид Џьарсалиа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра.